Woody, kom eens! Kom eens! Bonga can do it. See? Bonga can do it. So you can also do it. No? Oh. Woody, kom. Too scary, Toto. It's too scary. Ja, ja. Gaan we eens kijken naar die ballonnen. Ja. Was er niet... Ja, zo. Ja, ja, ja. Oei. Kun je ons weghalen?